Halo teman-teman, kita bersama Sangga teman-teman. Dia sedang main-main. Lihat, mainannya rusak semua. Mainannya nggak ada yang bagus teman-teman, rusak semua dibuat Sangga. Lihat, ini ada pesawat. Pesawatnya rusak teman-teman, karena Sangga mainannya rusuh. Lihat itu pancing-pancingannya rusak. Nggak ada yang nggak rusak mainannya. Coba lihat teman-teman. Nah, ini ada boneka, kupingnya hilang. Ini dia yang tukang rusak mainan, teman-teman. Dia mancing teman-teman. Mancing ikan. Mancing ikan teman-teman. Mancing ikan dumpang. Ikan apa? Ikan duri. Ikan duri. Duduk. Teman-teman. Wah, ada dinosaurus teman-teman. Ini teman-teman. Ini mainannya Sangga semua teman-teman. Ada dinosaurus teman-teman. Nah, ini Sangganya teman-teman. Halo teman-teman. Yeay, mancing. Mainannya rusak semua teman-teman. Ini ya, lihat teman-teman. Nah, ini dia pelakunya teman-teman. Nah, teman-teman. Ini dia. Mana? Ini dia. Teman-teman. Ini Sangga teman-teman. Wadidaw. Mainannya rusak semua. Coba lihat, pancingannya pun rusak. Iya. Wih. Ini. Wih. Ini. Hmm. Ini. Wih. Mainannya rusak teman-teman. Gimana dia memperbaikinya teman-teman? Halo teman-teman. Lihat. Apa yang sedang dia lakukan? Coba lihat teman-teman. Wih, dapat. Dapat. Ya, dapat ikannya ya. Dapat. Mainannya hancur semua. Gak ada yang bagus. Dasar Sangga.